Юрат спортклубӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн чупас енӗпе ӑмӑрту иртрӗ. Кӑҫал ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Старта шкул ачисемпе техникумра вӗренекенсем тухрӗҫ. Эстафетӑна пурӗ 60 команда хутшӑнчӗ. Уява уҫнӑ ҫӗрте Александр Андреев депутат, кикбоксинг енӗпе тӗнче чемпионӗ Алексей Соловьев тата ытти хӑнасем пулчӗҫ. Вӗсем пурне те тупӑшура ӑнӑҫу сунчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене икӗ ушкӑнра палӑртрӗҫ. Кӗҫӗннисем хушшинче Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш шкулта вӗренекенсем малти вырӑна тухрӗҫ, аслисем хушшинче пӗрремӗш вырӑна Шупашкарти 22-мӗш шкул ачисем йышӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пурне те кубоксемпе медальсем парса чысларӗҫ.